dua sapaat. Ham do kan ketua sektor onom? Eak, eak, au, eak. Ya, Sintua Adiwarta Simarmata. Jadi, porlu ipatugah hanami, partonggoanta sadari on, borngin on, ai ma gabungan sektor opat, lima pakon ni onom. Ya, boi do homa diikuti melalui YouTube, boi melalui Zoom. Jadi, porlu patugah nami homa anggo tata ibadah, domma iparsiaphon hanami, janah ase homi partonggoanta holi, ninuhur nami na marsahap atap pe na martugas ma na mambuka mic ni atap pe unmute. Anggo lang martugas, ase mute hita ma. Janah nuhur nami, anggo huhatahon nongkan bani Sintua Marudu Aritonang namin, anggo boi do itodoh tak na dong ise keluarga na mandodingkon, tapi domma sirsir huidah nongkan gitar ni sintua ai. Sadia ma mamboan doding holi hita, hita mandoding do tong, mandoding, tapi lang pala ibuka hita micta. Ase lang marayak-ayak holi pas mandoding ai hita. Dob konsi ai, pasal galangan ninuhur nami, padas hita ma songon na somal ipadalan hita bani sektorta bei. Ya, halani adong do mungkin na tolu hali, adong na opat kali. Mengenai teknis ni holi padaskon hubani bendahara ninuhur nami, ai nahan na urah ma ibaen hita. Do sali sabulan misalni langsung itransfer hita hubani bendahara jemaat, atap pe anggo misalni adong kendala mentransfer hubani rekening ni jemaat Cililitan, boi do melalui pangurus sektor hanami, sirsir do hanami na laho patumpuhon janah padaskon hubani bendahara jemaat. Ai ma ninuhur nami pasal tugah-tugah. Dob konsi ai, mengenai topik doa, nongkan namin ketua sektor domma padaskon hubani sipandoa sapaat, ai ma ketua sektor onom. Nai pe atap adong na porlu sipadason marhitei siboanon bani doa sapaat, boi do ma ipadas hita bani panorang on. Iberehon hanami ma panorang. Humbani sektor opat ma lobei, atap adong na lape sitonggononta, na lape das. Nongkan na ipadas hanami hubani ketua sektor onom, hanami sandiri isolasi mandiri ope, hasil PCR terakhir nantuari positif ope, ase podas malum janah negatif hasil swab ni. Dob konsi ai Bapa Pranto, ninuhur nami bagas pemulihan ope, Bapa Pranto. Atap adong ope na legan ninuhur nami sektor opat. Nangkon ai tene halani Bapa Pendeta ai tene, ketua sektor onom. Ya, ya, domma. Ya. Domma, domma. Anggo mengenai horja pakon ni kesehatan ni haganupan anggota jemaat ninuhur nami, nai ma, haganupan sektor do sonai. Ya. Dob konsi ai humbani nasiam sektor lima, atap adong ope tambahan selain nongkan na dob ipadas ham. Sintua Malanton. Dong ope tambahan, Bang? Domma, domma, domma genep ku apa? Oke, oke. Oh, oke. Ya, ya. Anggo sektor onom, domma das bamu ganupan? Itu use, alani nangkan ai baen BWA, lape dong pindah marbalos, tek dong. Ya, atap adong sektor onom, padas nasiam. Oke, boi ma rai sambil. Boi ma rai, ya. Ya. Jadi ninuhur nami hubani Pak Selin, hubani siparagenda. Halani situasi pun ni kondisi ninuhur nami lang pa, sogar ini, hundul pe ham lang pala mahua ra ninuhur nami. Ase tartangar ge suaramu. Das do suaramu anggo jongjong ham sonin daoh ni. On hundul-hundul bani kursi do. Tartangar do? Tartangar, tapi agak daoh. Tak boi hurang hulobei hom otik. Pakaras ham suaramu gonai da. Anggo sonon? Tertangar. Hundul. Tertangar, tapi hundul ham, ya, oke. Hundul ma lah, hundul. Ya. Iya. Madiarin. Iya. Jadi, ya, ipangindo hanami hubanta haganupan ase mute hita ma tene. Santabi, mute hanami ganupan da. Ham Paselin, buka ham mic-mu da. Buka hita ma. Tadi ada tata ibadah in, santabi. On sarupa pakon na be agenda na baru do on? Hanjin do hubuat, tapi anggo dear do ra ni uhurhu hambani na huserai ma buka ham lah. Halani sarupa do memang, sarupa do. Ya, oke, boi. Domma, domma. Ya. Tapi itu. Apanya? Share screen. Domma, siap ma? Ya, ya. Ya, ya. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Boi hita partonggoan rup, on ma partonggoanta parlobei setelah partonggoan gabungan. Age pe gabungan do tongon, opat lima sektor opat, lima pakon onom tene. Ya, na parlobei, sebelum ipungkah hita partonggoanta, ipatugah hanami use lobei, na martugas bani borngin on, ai ma ambilan holi iboan dibotta, agenda au sandiri, doding Sintua Aritonang. Parmahan holi ibasahon Sintua Weldian, baru tonggo syafaat holi iboanhon oleh Sintua Adiwarta Saragi tene. Jadi, ai ma ra ni uhur nami na porlu, anggo pokok-pokok doa nangkan, domma ipadas tene. Ai ma kan bang, na porlu bang, domma ganupan ai das. Ya, domma, domma. Ya. Jadi ni uhur nami, halani domma sirsir ganupan, ase boi ma ipungkah hita ibadah partonggoanta borngin on, ibereng panorang hubanta untuk bersaat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa, humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pikiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, roh do hanami panorang on hu lobei-lobeimu ibagas sihol ni uhur parsaoran hu Bamu. Na mangindo do hanami nuan, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon Tonduymu na pansing in. Ungkap Ham ma hauhuron nami bei, ase tongtong sirsir hanami manjalo janah mamparibagaskon hatamu, na gabe hagoluhan nami. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 300. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 401, bait 1 pakon bait 2. Hupuji, hupasangap Ham. Hupuji, hupasangap Ham, Bapa pardear layar. Hupuji, hupasangap Ham, Bapa pardear layar, ganup pagi jadihon Ham, sonai age na masa, isoh Ham ganup ate, dagingku pakon tonduy pe, na puji ma goran. Arian pakon borngin, ai Ham do na marbujur, Jehova gomgomanmu, pintor janah sitonggan, na puji ma goranmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Jesus Kristus sonai age Tonduy Napansing, ipuji pasangap hanami do goranmu tongon ale Tuhan, marhiteihon panramotionmu sonai age parmudu-mudumu ibagas pargoluhan nami das hubagas borngin on ale Bapa. Janah domma ipatumpu Ham hanami marhitei partonggoan nami ibagas borngin on melalui Zoom on ale Bapa. Sai tarmulia ma goranmu tongon Tuhan, janah hadir ma Ham i tongah-tongah nami, tarlobih na sihol hanami manangar hatamu marhitei parmahan na madear. Jalo Ham ma tonggo nami on Bapa, marhitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Gok pangarusion. Jadi huhuta na legan ma sidea laho. Tartulis bani Lukas 9 ayat 56. Sanggah i pardalanan do Tuhan Jesus manuju Jerusalem, halani daoh ni pardalanan sihol do Tuhan Jesus pakon susianni marborngin i huta ni halak Samaria. Tapi lang ijalo halak Samaria rombongan ni Jesus, halani humbani na hinan lang adong parsaoran na madear humbani halak Jahudi hubani halak Samaria. Ietong halak Jahudi do bangsa Samaria bangsa parbegu, janah na hiri. Halani panulakan ni halak Samaria ai bani rombongan ni Tuhan Jesus, manggila botul do susian ni Tuhan Jesus, tarlobih si Jakobus pakon si Johannes. Isuruh sidea ase ibahen Tuhan Jesus uhuman langsung bani sidea, ase sikap tidak hormat ni halak Samaria ai ibalas marhitei uhuman secara kontan, ase idalankon uhum na jahat balos ni na jahat. Tongon anggo ra Tuhan Jesus, boi do ibahen sonai. Tapi sonaha do sikap ni Jesus? Gok toleransi do Ia. Lang mintor ibaloskon na jahat imbang ni na jahat, risa-risa imbang ni risa-risa. Iarahkon do susian ai hu huta na legan. Hunjon taridah gok do Ia ibagas pangarusion. Ibotoh do hubungan ni halak Jahudi pakon Samaria na so tarpaksahon padearhon ibagas sangkidop mata. Lang mararti na so porlu be halak Samaria ai manjalo Tuhan Jesus. Ai dobni dob puho Tuhan Jesus humbani na matei, Itonahkon do ase laho susianni ai mangambilankon hata ni Naibata hu Samaria pakon hu sab dunia on, mandidi, mangajari sidea bani sagala na dob ititahkon, ai domma ondos bani sagala kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Ambilan na pondok on mangindohon hubanta, ase gok hita ibagas pangarusion bani halak na legan, gok halamlamon, habasaron pakon damei, gok lumbang ni uhur pakon toleransi, ulang fanatik na membabi buta. Ai Tuhanta sandiri lang ongga main paksa. Toleransi antar umat beragama ai do homa na patut idalankon hita tarlobih i negara Republik Indonesia. Tapi gabe golpa-golpa do homa ambilan on banta na dob porsaya bani Tuhan Jesus. Ai sirsir hita manjalo suruhan ni Naibata, ulang gabe itadingkon hita. Homa, ase lambin marpingkir janah maruhur hita sonaha do dalan mangambilankon hata ni Naibata i tongah-tongah ni buei jolma na lambin ganda habotohonni. Amen. Martonggo ma hita. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase boi hanami mangarusi halak na legan, lang urah manguhumi, tarlobih anggo lang sininta ni uhurnami ibaen halak bennami. Amen. Paima ijalo hita ambilan na madear humbani Inang Dipo, pandoding hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102, bait 1 pakon bait 3. Ham tongtong ihutkononku. Ham tongtong ihutkononku, Yesus sipagoluhan. Seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon. Tumbai haganup dosangku, pakon tumbai uhurmi, na tongtong habiaranku ibaen pardosaonki. Bait 3. Atap aha pe na masa, uhurku sope, jalomanku na marhata, na marholong atei, ai sadokah ahu manggoluh, Santabi, ambilan atap mambasa ambilan Minggu? Ambilan, ambilan, Guru. Salah tulis do ra in, Nang Pendeta. Ambilan, ya. Oh, ya. Iya, oke. Jarang go sonai. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marmalas ni uhur hanami borngin on, halani idop pakon holong ni ateimu, age pe melalui media Zoom on marsiidahan hanami. Sada pangahap nami, anjaha sada sura-sura nami, ai ma mamuji pakon pasangapkon Ham. Rapkon Ham ma hanami Tuhan. Jagai Ham hanami, Sonai age lingkungan nami. Ibagas Yesus Kristus jalo Ham hanami. Amen. Ya. Mungkin dear au rosuhan au anggo huidah nasiam. Ini lebih baik daripada tata ibadahnya yang kelihatan. Oke, memang tongon lang taridah haganupan. Tapi malas uhur bani parjumpahanta borngin on. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta ai ma humbani 2 Raja-raja bindu 2, ipungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 12. Iya. Jadi hubasahon, boi do buka nasiam handphone atau Bibel, mangirik-irik. Iya. Sonon ma isuratkon ijai, agak ganjang. Sanggah na sihol alopon ni Jahowa si Elias hu nagori atas, marhitei halisungsung, bingkat ma si Elias pakon si Elisa hu Gilgal. Dob ai nini si Elias ma hubani si Elisa: Tading ma ho ijon. Ai isuruh Jahowa do ahu laho hu Betel. Tapi nini si Elisa ma: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi tuad ma sidea hu Betel. Dob ai luar ma susian ni nabi na i Betel marayak si Elisa, nini sidea ma hubani: Domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma: Eak, domma hubotoh, sip ma nasiam. Nini si Elias ma use hubani: Mahua tading ma ho ijon, Elisa? Ai isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko. Tapi nini si Elisa ma: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi das ma sidea hu Jeriko. Dob ai roh ma susian ni nabi na i Jeriko marayak si Elisa, nini ma. Nini sidea ma hubani: Domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma: Eak, domma hubotoh, sip ma nasiam. Nini si Elias ma hubani: Mahua tading ma ho ijon? Ai isuruh Jahowa do ahu hu Jordan. Tapi nini ma: Songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi rap mardalan ma sidea na dua ai. Dihut do homa 50 halak humbani susian ni nabi ai laho, tapi mandaoh-daoh do sidea jongjong humbani sidea. Sanggah na das ai na dua nabi ai i topi ni bah Jordan, dob ai ibuat si Elias ma mantelni, isorpih ma ai, dob ai ibokbokkon hu bah ai, gabe manilah ma bah ai hu bornoh pakon hu buntu. Jadi boi ma sidea na dua mandipar bani na horah. Jadi dob mandipar sidea, nini si Elias ma hubani si Elisa: Pangindo ma hubangku, barang aha na sihol bahenonku bam, paima tarangkat ahu. Nini si Elisa ma: Dual lompit ma namin humbani tonduymu sogop hubangku. Nini si Elias ma mambalosisi: Na borat tumang do na pinindom ai. Ai pe, anggo iidah ho tarboan ahu hun lambungmu, sai dapot ho ma ai. Tapi anggo seng iidah ho ahu, seng dapot ho ai. Jadi sanggah na mardalan ai sidea anjaha marsahapi, tonggor ma, roh ma sada gareta apuy pakon huda apuy, manirang sidea na dua. Jadi naik ma si Elias hu nagori atas marhitei halisungsung. Dob iidah si Elisa ai, dilo-dilo ma ia: Bapa, bapa, gareta ni Israel pakon siajak hudani. Dob ai seng ididah be ia, dob ai ibuat ma hiouni, anjaha iribaki ma ai bolah dua. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, hucek lobei tongon, nongkan huidah bahat anak sikolah minggu. Malas uhur domu hubani keadaanta borngin on. Iya. Halani ai kepada adik-adik kami sekolah minggu yang masih ada di tempat, saya mau bercerita sedikit untuk anak-anak sekolah minggu tentang kesetiaan. Iya. Pada suatu hari, ada seorang profesor yang memiliki seekor gunggung. Kita taruh namanya Hachiko. Setiap hari, Hachiko ini memberikan yang terbaik kepada tuannya. Dan profesor orang Jepang ini juga sangat-sangat peduli kepada gunggung ini. Selalu memberikan yang terbaik. Kemudian diajarilah si gunggung ini supaya mengantar Pak Profesor ke stasiun kereta api. Dan sesudah sampai di stasiun, naik kereta api bosnya atau Pak Profesor, dia pulang ke rumahnya. Kemudian karena diberitahukan juga dengan diajari nanti sore, kira-kira jam 6, harus dijemput ke stasiun. Ya, itu diajari dengan baik. Lalu dia pun melakukannya seperti itu. Jadi seluruh kota itu sudah tahu bahwa gunggung ini sedang mengantar profesor, dan sekarang kalau dia pulang berarti dia baru mengantar, nanti sore kalau dia datang lagi, semua orang tahu bahwa dia sekarang sedang menunggu dan akan pulang bersama-sama dengan profesornya. Ya, adik-adik, sangat lama itu mereka lakukan. Dan ya, tidak tahu karena apa, memang tibalah waktunya profesor meninggal dunia. Tetapi setelah meninggal dunia pun si gunggung tadi melakukan aktivitasnya setiap pagi dengan jam yang sudah ditentukan, dia pergi ke stasiun. Ya, walaupun tidak bersama lagi. Kemudian dia pulang. Pada sore hari, gunggungnya datang lagi ke stasiun. Kira-kira mau menjemput, ditunggu di sana, kalau sudah lewat kira-kira dia pulang lagi. Dilakukanlah itu lebih kurang menurut ceritanya 10 tahun. Sangat luar biasa. Kesetiaannya kepada yang dia rasakan memberikan sesuatu yang berharga kepadanya. Lalu menurut sejarah, orang Jepang sangat menghargai si gunggung tadi yang setia. Jadi saya kurang ada yang pergi ke Jepang ya. Dan mungkin sudah melihat ada katanya tugu si gunggung ini di sana. Bukan mau mengingat gunggungnya, tapi mereka memperingati bagaimana kesetiaan. Seorang peliharaan pun boleh melakukan kesetiaannya dengan baik sampai sekian lama. Jadi itu menggambarkan betapa pentingnya kesetiaan bagi setiap orang. Adik-adik, hita ganupan, kalau ada disebutkan dalam teks kita ini yang bernama Elias dan Elisa, ini seolah-olah kalimatnya atau hurufnya tidak ada yang berbeda. Hanya penempatan kata aja yang berbeda. Elias adalah orang yang setia kepada Tuhan. Elias adalah yang menyampaikan firman Tuhan dengan baik. Dia tidak pernah menyampaikan firman itu sesuai dengan kehendaknya, sesuai dengan kebutuhannya. Tapi bagaimana kata firman Tuhan, apa yang diinginkan oleh Tuhan, dia sampaikan dengan baik dan dengan benar. Elias adalah seorang yang mendengarkan perintah Tuhan. Seorang yang melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Elias hidupnya ada dalam doa, ada dalam komunikasi dengan Tuhan, yang menunjukkan bahwa dia itu tunduk kepada Tuhan. Ya. Kemudian Elias adalah tetap berkomunikasi dengan Tuhan dengan baik, dan dengan kemampuan berkomunikasi dengan Tuhan dengan baik, di sanalah dinyatakannya kesetiaannya kepada Tuhan, lalu dia mau mengajari Elisa dengan baik. Ya, menunjukkan bahwa dia adalah orang yang setia kepada Tuhan, lalu dia menjadi contoh teladan bagi Elisa yang pada saat itu sedang belajar karena dipilih oleh Tuhan untuk mengganti Elias nanti. Apa yang dilakukan oleh Elisa? Elisa selalu berusaha takut akan Tuhan, sama seperti yang disebutkan dalam perikop kita tadi. Lang tadingkononku Ham, sabonar manggoluh do Naibata, manggoluh homa Ham, aku tidak akan meninggalkan Engkau. Itulah komitmen dari Elisa. Karena itu, dalam kehidupan sehari-hari, walaupun dalam suka maupun duka, dalam banyak hal, Elisa selalu takut akan Tuhan. Dan bukti takut akan Tuhan, dia mengikuti apa yang diinginkan oleh Elisa sebagai senior pada saat itu. Dan Elias adalah orang yang taat akan Tuhan, dia mampu memberi pengajaran dengan baik, memberikan kesetiaannya kepada Tuhan dengan baik kepada generasinya, dan mereka pada waktu itu saling mendukung satu dengan yang lain. Jadi, teks kita, ambilanta sadari on, ai ma laho pataridahkon tentang kesetiaan antara senior dan junior. Mase boi ipataridahkon ai tanda hal na sangat istimewa age hubanta bani panorang borngin on, dalam hal kita mengingat Estomihi Jahowa do batar-batarhu, itu berarti sebenarnya kita diingatkan dengan cerita ini bahwa kita orang yang percaya kepada Tuhan mampu meneladani Elias yang selalu dengar-dengaran akan Tuhan dalam berbagai hal, dalam banyak tantangan, dalam suka maupun duka. Dan juga sebagai Elisa yang dipilih oleh Tuhan, dengan setia takut akan Tuhan dan mendengarkan Tuhan untuk juga turut taat kepada Elias. Ya. Jadi hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, ketaatanta ibagas kehidupan na margereja, na markeluarga, na markomunikasi on akan berakhir ketika kita hanya memikirkan sesuatu yang perlu untuk diri kita sendiri. Misalnya, ketika anak-anak takut kepada orang tuanya karena takut nanti tidak dibelikan sesuatu, itu akan berakhir ketika misalnya mamanya bilang, "Hari ini tidak ada uang jajan sebanyak itu, karena mama sudah masak di rumah, yang enak-enak mama masak," misalnya. Tapi kalau kesetiaan daripada adik-adik kepada Tuhan, karena tahu bahwa Tuhan itu selalu bersama dengan kita, maka walaupun tidak sesuai dengan yang di hati kita, diberikan oleh orang tua kita, juga kita dapatkan dalam kehidupan ini, kita selalu berkata, "Tuhan itu ada, Tuhan itu mengenal saya, Tuhan itu peduli kepada saya." Inilah yang dialami oleh Elisa. Lalu dia dalam suka maupun duka selalu menyatakan kesetiaannya kepada Tuhan, dan dinyatakannya kesetiaan ini akan atau kepada Elias. Hita ganupan, pasti borit do uhurta. Kita mungkin juga akan merasa sakit hati sebenarnya kalau seperti Elias mengatakan, "Tinggallah kau di sini. Tidak perlu kamu ikut. Udah, kerjakanlah kerjamu, samalah dengan mereka." Mungkin itu ungkapan kalau dalam bahasa sehari-hari. "Biarkan saya sendiri pergi." Ya, mungkin dalam tanda kutip, hita pe, "Nah, aduh, sonai masa, domma sonon setia ni au, domma sonai bujur ni uhurhu, hape isuruh homa tading ijon." Itu ya. Tapi Elisa sebagai yang takut akan Tuhan, tiga kali tolu hali ungkapan ai isobut si Elias, tapi sada do jawaban ni si Elisa. Ai ma, anggo Tuhan na ihaporsayai na dob mamilih Elisa, na mangkasomani sidea bani ganup perjuangan ni sidea, sonai bani kemantapan bani pendidikan ni sebagai imam, sebagai utusan Tuhan bani panorang ai, ai do yang diyakini oleh Elisa mendampingi, mengajari sampai kepada akhir perjuangannya. Halani ai do ase ada tantangan. Tantangan daripada Elias sasintongni dan tantangan dari para murid. Apakah kamu tidak tahu? Nanti itu loh bosmu itu, tuanmu ai, tarangkap ma ida hu surga, lang pala dihuti ham, manosal holi ham, kecewa holi ham, malungun uhurmu. Kan boi do ai ungkapan ni sidea bani panorang ai. Tapi Elisa yang takut akan Tuhan, yang mengenal dirinya tidak mampu melakukan apa pun kecuali bersama dengan Tuhan, dan dengan kesetiaan dia menyatakan, "Saya ada dalam pimpinan Tuhan. Saya ada dalam kasih dan anugerah Tuhan." Sehingga dengan demikian tidak ada yang mampu untuk menghalangi keinginan Elisa untuk mengikuti Elias dan keinginan Elisa untuk mengandalkan Tuhan dalam kehidupannya. Ya, kalau mau kita merenung sekarang, mungkin ada banyak tantangan. Bahat do ra homa na ialami hita bani panorang on, na boi mengurangi kesetiaanta hubani Tuhan. Na boi homa mambaen hita sedikit ragu akan kuasa dan anugerah Tuhan. Na boi homa mambaen hita mungkin melangkah mengikuti yang paling banyak daripada mengikut yang satu orang. Mungkin ada banyak hal na boi jumpah hita age bani panorang on na sonai ai. Tapi Elisa mambere contoh teladan hubanta, sonaha kesetiaanni, ase marhitehon ni ai hita pe ibagas na mangandalhon Tuhan. Domu hubani keadaanta panorang on, age domu hubani apa, partonggoan gabungan sektor 4, 5, 6 borngin on, tanda ni kesetiaanta hubani Tuhan, porini pe songon ya tambar sihol tumang tene. Marangar sora do hita, tapi lang boi berpelukan, lang boi marjabat tangan. Ididah hita sada halak, tapi lang boi isahapkon hita age aha. Siholan tumang hita, tapi lang boi ipataridahkon hita tanda sihol ai. Ai kan boi do, na mangaha do hanami on. Au salah au do i kamarhon misalni kan, ya ai mase pala gugu-gugu hau marsahap. Tapi halani hubayangkon au dalam posisi pataridahkon holong ni Tuhan, anjaha marhitehon ni ai do idalankon hita kebersamaan on, ninuhur nami Elisa masa kini adalah Elisa yang sanggup dan mampu mengandalkan Tuhan walaupun ada tantangan, walaupun ada pergumulan. Bahkan ninta, songon na murahan do mengikutkon yang banyak sebenarnya daripada yang sedikit. Songon na ialami ni si Elisa. Igambarkon ijai, adong do 50 kalak susian i kota Gilgal, Betel, sonai age i Jeriko. Na mulai laho pataridahkon kuasa pakon kemampuanni. Halani ibotoh sidea laho naik ma si Elias, laho tading ma sidea. Tapi ungkapan sonai age perasaan ni sidea na iondoskon ai hubani si Elisa, tapi Elisa tetap percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan yang hidup na margogoh, na manongtong ai totap mangkasomanisi anjaha lang tadingkonon ni Tuhan in. Ya, perenungan do ai sonari hubanta, naha do hita bani goluhta on. Ibagas na buei pergumulan on, ibagas na buei tantangan on, huja do rumbak ni uhurta? Elisa mambere contoh teladan yang setia kepada Tuhan. Tantangan itu semakin mendekatkan dia kepada Tuhan. Bukan tantangan itu menjauhkan dirinya dari Tuhan. Ya. Na paduahon, tantangan do age hubani si Elisa sasintongni bani panorang parpudi. Anggo dong mangkatahon Elias, halani lang setuju ia itadingkon do sasintongni. Dia belum siap, dia belum setuju kalau dia nanti melakukan tugas itu, tugas yang paling berat, karena Raja Ahab pada waktu itu adalah raja yang paling kejam, ikut juga dengan istrinya Isebel. Dan dia merasa dia tidak mampu untuk berdampingan dengan itu, untuk menyatakan sesuatu yang baik kepadanya. Halani ai idihutkon ma ai dalam prinsip sasintongni, ulang tadingkon Ham au, tapi itanda Tuhan ada bersama dengan dia. Ai do mambaen gogoh ia, ai do mambaen semangat ia, laho mandalani ari-ari ni goluhni. Ya, hita ganupan, bani prinsip pargoluhonta siganup ari, hubaen sonon. Ise ma hita na ongga merasahon bersedih hati, bersedih hati, halani jumpah na ipangindoni. Lang adong kan, malas do uhur, anggo jumpah ma dah kam na ipangindo diri, masa sedih? Malas ma uhur, kan nai do namin. Tapi Elisa, bani teksta on, dapot na ipangindoni. Aha ipangindo? Nongkan, Jahowa na margogoh na mangkasomani si Elias, ai do mangkasomanisi. Pakon na isobut ni si Elias, paboa anggo idah ho au naik, dapot ma sura-suram ai. Tapi anggo lang idah ho, lang dapot ai. Artini ai, ididah si Elisa do. Ididah si Elisa do sonaha prosesni sirang ia humbani si Elias. Ai ma pangindoanni. Marhitehon ni ai ase jumpahsi ma dua lompit. Tonduy na sogop bani si Elias, dua lompit humbani dapot si Elisa. Ya, tapi bani orang parsirangan ai, taridah bani teksta on, bani ayat 12, Elisa sangat berkabung. Elisa berduka. Tanda kutip, halani tongon-tongon domma sirang ia humbani si Elias. Ya, tapi lang hot ia atap lang ibagas pergumulan ai, pergumulan tidak melampaui daripada pengharapan Elisa. Marhitehon ni ai do ase nini bani ayat selanjutni, ibuat ma mantel na idabuhkon ni si Elias on, ai ma homa ipakei laho manlibaskon bah Jordan. Dob ai pe ase mardalan ia bani na horah, masuk marjumpah use pakon sidea susian-susian na adong i huta Jeriko. Hita ganupan, marhitehon ni on isobut hubanta kesetiaan ni si Elisa lang mararti tidak ada tantangan, tidak ada masalah dalam kehidupan. Tapi kesetiaan Elisa kepada Tuhan terbentuk dengan baik dan benar karena Elisa tunduk kepada Tuhan. Marestomihi Jahowa gabe batar-batar bangku. Hita ganupan, kuria na hinaholongan ni Tuhan, ase anggo domu hubani kehidupanta bani panorang on, jadi ma hita halak na porsaya bani Tuhan yang setia. Yang setia bani haganupan ari-ari ni goluhta on, laho mangandalhon Tuhan. Yang setia bani haganupan perjuanganta on, totap pataridahkon pangkasomanion ni Tuhan bani goluhta. Anggo sonai, laho manuju ase jumpah ai, ase tarbotoh hita na setia, aha ma na boi sidalakhononta. Domu hubani teksta on, adong piga-piga hal isobut ijon. Sada, setia ma hita marlajar pasal hata ni Naibata. Jadi, age sonaha isobut-sobut hita piga hali sadari, au halak na setia do au, au halak na jujur do au, au halak na tongon-tongon hujolom do padanku ninta. Anggo lang hata ni Tuhan na gabe onjolan banta, kita akan terpengaruh domu hubani na masa on. Kita akan bingung. Tapi ketika kita sudah hidup dalam firman Tuhan, sama seperti Elia dan Elisa, pada waktu itu kita akan memakai kesempatan ini dalam segala hal untuk berkomunikasi dengan baik bersama dengan Tuhan. Jadi, ibagas na marlajar hata ni Naibata hita bani ganupan ari-ari ni goluhta on. Ibagas na laho pataridahkon goluh na humbani Tuhan hita bani haganupan hasaksianta, atap i rumah pe hita, atap i parhorjaan pe hita, dalam segala situasi. Mari rajin setia belajar akan firman Tuhan. Na paduahon anggo isobut age pe gambaran humbani penafsir lang pala tangkas taridah ai, tapi domu hubani goran-goran ni huta na isobut bani teksta on, i Gilgal ai ma tempat belajar bani Elias dan Elisa, i Betel ai ma gabe rumah Tuhan, na mararti do ai ibagas haganupan ari-ari ni goluhni bani perjuanganni, isiar iahapkon paboa dia sekarang berada di rumah Tuhan. Na mararti do ai pori aha pe tantangan bani keadaanta i tanoh on, bani suasana na masa sonari on, ketika kita tahu kita ada di rumah Tuhan, kita ada bersama dengan Tuhan, kita ada dalam kasih dan anugerah Tuhan, maka kita akan lega. Anggo si Elisa mulai hun Betel domma dong mangkatahon, nini, lang pala ihutkon ham tuanmu in, hubaen bahasa sehari-hari. Ai na laho misir mando ia, tading lungunni mando holi bamu, dalam ungkapan sonari on. Tapi Elisa tetap punya prinsip, halani domma iparlajari hata ni Naibata, anjaha dia ada dalam kasih dan anugerah Tuhan, dalam pelukan Tuhan, maka komitmen itu tidak akan terganggu oleh apapun. Dob konsi manangar hata ni Naibata, dob konsi mangahapkon dirini ai ma marianan i rumah ni Jahowa, i rumah ni Tuhan, nini das hu kota Jeriko. Jeriko adalah kota yang harum, kota na boi mambaen halak marmalas ni uhur, kota na pataridahkon semangat na baru. Ibagas pargoluhon sehari on, lang na botoh atap na piga kalender nari hita on haganupan. Tapi haganup hita mangkatahon sonari ma panorangni. I Jeriko do hita on, bani ianan na gok malas ni uhur do on, ianan na laho pataridahkon hasonangan damei do on, sukacita na humbani Tuhan do on, goluh na ibagas terang humbani Kristus do on, na mangkatahon firman-Mu adalah terang bagi jalanku dan pelita bagi kakiku do on. Ase marhiteihon ni ai, roh use tawaran nongkan ai, lang pala dihut be ham, ibotoh ham do, nini. Laho misir ma da, laho tarangkap ma da tuanmu ai. Tapi Elisa totap mangkatahon, sip ma nasiam, hubotoh do aha na sihol masa. Dia tidak terpengaruh oleh sesuatu apapun. Dob ai bani na patoluhon ijon, bani domu hubani kesetiaan yang sangat luar biasa, na sihol ondoskonon homa age hubanta bani panorang on. Hubaen bahasa sehari-hari, nini, dob das sidea i seberang ni Sungai Jordan ai, marsahap-sahapi do sidea. Yakin do au, lang pitah laho mangkatahon hata na so madear sidea on. Tapi pasti do manobut pengalaman-pengalaman yang baik. Sonai pakon mungkin parlajaran-parlajaran, sonaha ma domu hubani pargoluhon bani ari na laho roh. Halani ibotoh si Elias do homa paboa lang mampu ia, bukan haknya juga memberikan apa yang perlu bagi Elisa, karena dia adalah juga manusia. Halani ai do ase isobut, anggo ididah Ham holi ahu tarangkat. Saut ma hubamu ai. Artini ai, anggo ibotoh Ham, anggo iajamkon Ham, anggo ipahamot Ham do Tuhan in, marhorja bamu, markuasa bamu, mambere gogoh hubamu, mangajari Ham, ijai do ase boi jumpah aha na isintahon uhurta. Bapa inang, hita haganupan na martumpu bani panorang on. Aha na isobut ni si Elisa, duan lompit ma namin jumpah ahu humbani tonduy na ibere hubamu, nini. Lang laho mangkatahon maningon gijangan ia humbani si Elias. Lang ai artini. Tapi Elisa menempatkan dirini sebagai anak tertua. Ibagas tradisi ni halak Jahudi, dapotan parbagianan lobih humbani anak na legan. Jadi, anggo idah hita domu hubani sejarah nongkan ai, aha ma deba na dob boi pataridahkon si Elisa paboa lobih do ia humbani susian na legan? Anggo halak na legan ai nongkan mardalan agak ipudi-pudi do sidea nini kan, tading do sidea i kota ai, tapi anggo si Elisa mardalan bersama dengan Elias. Mardalan bersama dengan na mangkaholongi Tuhan, mardalan bersama dengan yang sudah diberkati oleh Tuhan, dan mereka menjadi berkat bagi orang lain. Ya, jadi hita ganupan, domu hubani partonggoanta borngin on, ipangindohon do hubanta, gabe halak Kristen yang setia, marhitehon ni hasirsironta laho marlajar hata ni Tuhan, panandaionta paboa hita on ada dalam kasih dan anugerah Tuhan, janah na sihol pataridahkononta ai ma terang daripada Yesus Kristus, Ia do sumber ni haluahon ai, anjaha Ia do hagoluhan ai banta bani panorang on, halani ai, atap aha pe na masa, baik sonari na pengalaman na salpu, pakon lang ibotoh hita bani ari na laho roh. Hatahononta ma komitmen ni si Elisa mangkatahon, sabonar manggoluh do Jahowa rap pakon ahu. Artini ai, mangunsagahkon Tuhan, marhasomankon Tuhan in, ibagas Yesus Kristus, bani na marestomihi hita on, ijai ma homa hita boi pataridahkon gambaran hidup baru. Gambaran yang menjadi berkat bagi orang lain. Gambaran na bani horjanta na berdampak atap ija pe hita marianan. Jadi lang pala hape maningon hatahononkon Matius 5 ayat 7, pindo ma, lang maningon sonai hape ase na berdampak on. Tapi i tongah-tongah ni pargoluhonta on, halani marpangarapan hita hubani Tuhan, halani marpangunsandean hita hubani Tuhan, horjani, harosuh ni uhurni, ai ma padalan hita. Age pe ninta dalam tanda kutip, tene dalam tanda kutip, lang idah hita Tuhan ai secara hajolmaon bani panorang on. Na ididah hita ai ma sonaha na masa on, naha perjuangan on, sonaha homa na ialami hita bani panorang on, ninta. Porini pe lang ididah hita dalam arti kasat mata bani panorang sonari, tapi iahapkon hita do paboa setia do Tuhan mendampingi hita, setia do Tuhan mambere gogoh hubanta, setia do Tuhan laho mamasu-masu hita, halani ai komitmen Elisa marpangunsandean bani Tuhan, laho pataridahkon kesetiaanni, anjaha marhitehon ni ai do ase boi ia, duka na ialami i tanoh on tidak akan menghentikan komunikasi yang baik dengan Tuhan. Tapi ketika ada masalah pun, itu menjadi kesempatan untuk menyatakan kebenaran akan kasih Tuhan bani haganupan ianan atap ija pe hita marianan. Salinari, jadilah orang-orang yang setia akan Tuhan, karena Dia ada bersama dengan kita, mengenal kita dengan baik, mengetahui dan mengerti segala sesuatu yang kita butuhkan sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, na mangkasomani hanami, na mangajari hanami. Boi hanami bani panorang borngin on mangarusi hatamu. Gabe orang-orang yang setia ma hanami on, gabe bapa na setia, gabe inang na setia, gabe niombah na setia hu Bamu, na marpangajaman hu Bamu, ase marhitehon ni ai bani haganupan tugas pakon tanggung jawab nami, pasangapkon Ham, marmalas ni uhur hanami, margogoh hanami, laho manuruskon horja na madear na dob iampeihon Ham hubannami haganupan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos ma hanami hu Bamu, rap pakon tonggo nami, na ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ya, domma ijalo hita hata ni Tuhanta, puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 9, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Doding ni Tuhan Naibata, ya hita mandodingkon. Tuhan Naibata, sai parorot Ham, daging pakon tonduy nami, in ma na pinindo nami, sai pajorgit Ham ganup halani on. Jesus, Ham botul, Raja na bujur, Ham paluah tonduy nami, humbani pardosaon nami, pasu Ham tongtong ganup halani on. Sai papansing Ham, janah rajai Ham, Ham ale Tonduy Napansing, uhur nai gabe napansing bani hatamu, songon nidokmu. Sonang hita, sai martonggo hita tene. Sonari masuk hita ma tonggo Sabat, martonggo hita. Puji-pujian pakon terima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Ham Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, na itanda hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Ya Tuhan, iahapkon hanami pe pangiring-iringmu, panogu-nogumu, humbani ari-ari na salpu das be panorang on, boi ibagas na sehat na jorgit hanami. Janah tarima kasih ihatahon hanami ma hu Bamu Bapa, domma dear mardalan acara ibadah partonggoan rumah tangga nami, na margabung hanami na tolu sektor na i jemaat GKPS Cililitan. Ai ma sektor 4, sektor 5, sektor 6, janah domma mardalan ibagas na dear, tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu. Ya on pe Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, khususni hanami na hadir ijon Tuhan, sai Ham ma tongtong na mangkasomani hanami, sorapi Ham ma Tonduymu na pansing i marsada-sada hubannami Tuhan, ase boi tongon idalankon hanami haganup aha na hirusuhkon ni Ham, aha nangkin ai hata na ipadas ni juak-juakmu, aha na ipadas ni inang Pewelertina Saragi nangkin ai Tuhan, ase tetap jadi jolma na setia ma hanami tongtong Tuhan bani hatamu, ase tetap ma tongon hanami setia mandalankon sagala na hirusuhkonmu i Tuhan. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami hasoman nami, na lape boi bergabung nuan sonari pakon hanami secara Zoom Tuhan, seng botoh hanami atap aha abat-abat ni sidea, tapi anggo halani ibagas parnaboriton Tuhan, lawot Ham sidea berem kesehatan bani sidea, tapi anggo halani rayoh do Bapa, ojur Ham sidea, ase bani minggu na roh on, boi riap tongtong hanami Bapa, na laho mamuji pakon pasangapkon goranmu na pansing in, marhitei ni parjumpahan nami, partonggoan nami, marhitei na Zoom dope ilaksanaon hanami Tuhan, ai ma marhitei halani kondisi na sonari on. On pe Tuhan, martonggo use hanami hu Bamu, tangkas torang do botoh Ham Bapa, aha na porlu hubannami, khususni hanami, keluarga lepas keluarga Bapa, Seng targorani hanami marsada-sada in Tuhan, tapi ibotoh Ham do aha na porlu bannami, sai na balosonmu i do tongtong Tuhan. Secara khusus Bapa, itonggohon hanami keadaan ni kondisi ni negara nami sonari on Bapa, atap pe ni lingkungan nami, masyarakat Tuhan, na lagi mewabah pe sonari Tuhan, penyakit ai ma virus COVID-19 i Tuhan. Anggo secara hajolmaon memang Tuhan sangat mabiar do hanami Bapa, halani on ma na ididah hanami musuh na lang taridah. Tapi arap uhur nami Tuhan, anggo bani pangkasomanionmu, bani panramotionmu, boi do hanami ibagas na sehat hanami tongtong, boi do ipadaoh Ham in humbani lingkungan nami, baik humbani parkulian nami sagala virus-virus i Tuhan. Ase ibagas na sehat, na jorgit hanami tongtong homa ni Tuhan. Martonggo homa ni hanami Bapa, khusus ni bani haganup niombah nami Tuhan, na lagi marlajar sidea Bapa, lape masuk sikolah tapi berlajar secara PJJ sidea Tuhan. Ajari Ham tongtong niombah nami homa Bapa, tetap setia sidea Bapa, taat sidea marlajar tongtong homa ni sidea. Bere Ham hapentaron homa bani sidea Bapa, ase boi ikut sidea parlajaran na ibere ni guru ni bani sidea. Anggo na manorihi horja Bapa niombah nami, patuduh Ham pe sidea horja homa ni Tuhan, na sesuai dengan keterampilan ni. Anggo na manorihi jodoh sidea homa ni Bapa, patuduh Ham ma jodoh bani sidea, na seiman homa ni tongtong homa hanami pakon sidea Tuhan, ase riap tongtong hanami laho mamuji pakon pasangaphon Ham Bapa. Secara khusus homa ni Bapa, itonggohon hanami piga-piga hasoman nami nuan na ibagas parnaboritan, baik ma na lagi pemulihan i rumah nuan Tuhan, atap pe na lagi irawat i rumah sakit. Na parlobei ai ma itonggohon hanami hasoman nami, na ma ai ma Sintua Weldian Saragih, na sedang isolasi mandiri bana i rumah Tuhan. Nantuari Bapa domma swab tapi hasilni positif dope nini Tuhan. Tapi arap uhur nami Bapa, jamah Ham ia Bapa, lawat Ham ia. Ase bani piga-piga ari na laho roh, na laho swab ia, ase hasilni negatif tongtong Tuhan. Tonggohon hanami homa na parlobei ai ma Inang Silvia Sidabutar, na lagi pemulihan i rumah, Bapak Erik Sinaga, irawat i Rumah Sakit Harapan Kita. Inang Anna boru Sipayung, ai ma na marrawat Bapak Erik tene, bere Ham tongtong bani kekuatan homa pakon kesehatan Bapa, ija na laho marrawat Bapak Erik on ia homa mangkasomanisi i rumah sakit. Na berikut ni Bapa, ai ma Inang Sintua Salima, lagi pemulihan i rumah. Inang Sortawani Saragih, pemulihan i rumah. Inang Nyonya Dani Damanik boru Tambunan, lagi pemulihan homa i rumah. Inang Marliani boru Purba, na sonari kondisini agak lemas Tuhan, halani na irawat ai ma Bapak Erik on i rumah sakit. Na berikut ni ai ma Bapak Pranto Purba, lagi pemulihan i rumah homa. Inang Nopa Saragih, lagi pemulihan i rumah. Sonai ge Jeden Saragih niombahni, sonai ge bibi ni sidea Tuhan. Na dob swab sidea piga-piga ari na lewat, tapi hasilni domma negatif haganupan Tuhan. Bagas ai terima kasih ihatahon hanami homa hu Bamu. Tapi ai pe Tuhan lagi pemulihan sidea i rumah, tongtong Ham ma tongtong na manjagei sidea. Jadi piga-piga hasoman nami nangkin ai Bapa, na igorani hanami, tolong campur tangan Ham Bapa, bere Ham tongtong bani sidea kesembuhan, marhitehon ni tambar na lagi ikonsumsi sidea Tuhan, atap pe melalui tangan para medis. Secara khusus homa ni Tuhan, itonggohon hanami pendeta nami, Pendeta Hamonangan, na sedang na homa Bapa irawat i Rumah Sakit Mitra. Jamah Ham ia Bapa, lawat Ham ia Tuhan, Ham do sagala dokter ia sagala dokter homa ni Tuhan, Ham do panambari sagala panambari. Marhitehon ni tangan para medis campur tangan Ham Tuhan. Janah domma itangar hanami homa ni Bapa kabar na agak lebih pulih homa pendeta nami on. Terima kasih ihatahon hanami hu Bamu torus tongtong Tuhan. On pe na lagi tetap ia lagi perawatan i rumah sakit i Bapa, Ham ma tongtong na hadir ijin Bapa, ase boi lebih pulih ia homa ni Tuhan. Itonggohon hanami homa Bapa inang pendeta on mungkin adong program ni na laho mulak ia hu Jakarta on homa ni Tuhan. Bere Ham homa selamat-selamat i pardalanan, bere Ham kesehatan homa hubani Tuhan. Ase boi ia ibagas na sehat na jorgit selamat das hu Jakarta on, boi pajumpah pakon keluarga ni Jakarta on homa ni tongtong Tuhan. Holong ma ateimu Bapa, buei pe namin pangindoan nami, Tapi na ibotoh hami in Bapa, tetap do iondoskon hanami in Bapa. Secara khusus itonggohon hanami inang Pewelertina Saragih na dob mamboan hatamu nongkan Tuhan. Tambai Ham pasu-pasumu hubani Tuhan, marhitei horja ni tanganni homa ni Bapa. Bere Ham kesehatan khusus ni keluarga ni sidea haganupan homa ni tongtong Tuhan. Maidop ma uhurmu Bapa. Hanami Tuhan gati do homa kadang malembang bani harosuhmu. Bagas ai Tuhan, marpangulaki ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dosanami na banggal in. Ase ulang i gabe pangambati pasu-pasu na laho siberekononmu be bannami. Janah mungkin Bapa otik nari na laho marpunsa ma acara ibadah partonggoan nami on. Tetap ma Ham manjagai hanami, bere kesehatan bannami, na laho istirahat hanami parpoduman nami otik nari, Ham ma tongtong manjagai hanami, ronsi puho hanami ase sogot ibagas na sehat, na jorgit hanami haganupan. Holong atemu Bapa, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, bagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na dob mate mangkopkon hanami jolma. Tarpuji ma goranmu tongtong Tuhan. Amen. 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 Sonari das ma hita sihol mangondoskon galanganta, mandoding hita, puji hita Tuhanta, doding ni Ijon adong huboan Tuhan. Yak hita mandodingkon. Ijon adong huboan Tuhan, galangan ni goluhku na dob bineremu. Sadia ma arga ni Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob bineremu. Jalo ma Tuhan, malas ma uhurmu. Ijon adong huboan Tuhan, galangan ni goluhku na dob bineremu. Sadia ma arga ni Tuhan, marimbang pasu-pasu na dob bineremu. Jalo ma Tuhan, malas ma uhurmu. Biar. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hubamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hatamu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami on, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hubamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita mangindo marhitei tonggo na pinodahkon ni Jesus banta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. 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 Horas. Horas ma hubanta. Horas banta haganupan. Ya. Horas banta. Kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi, kopi. Dalan ma kopi. Kopi, kopi. Dalan kopi, dalan kopi. Iya. Kopi dah. Malas. Iya. Halo Yonggi. Halo Papa. Halo. Ya. Dari hayo Papa, halo Papa. Iya, jauh kalian ya Bang ya. Ya, ya. Jadi, boi, ise na sihol martegur sapa, boi, buka hita mikta, lang pala mahua. Iyalah. Iya. Halo, sektor 4, sektor 5, sektor 6, halo. Halo. Malas uhur, malas uhur. Iya, adik-adik sekolah minggu juga boleh menyapa satu dengan yang lain. Halo. Teman-temannya. Selamat tinggal. Halo Jona. Halo bilang. Halo. Iya. Mana lagi nih, mana lagi? Oke, horas ma banta haganupan. Horas. Horas. Ya. Jadi, marbau kopi, lalang tarida kopina. Tarima kasih tongon nami tene hubani inang penginjil wanita, sonai age siparagenda, siboan doding, siboan doa syafaat, malas uhur bani pelayananta, sai tarmulia ma goran ni Tuhan. Partonggoanta ari Jumat minggu depan, siparagenda humbani sektor 5, siboan doding sektor 6, doa syafaat sektor 4. Jadi nami hita margiliran. Ya, jadi ai ma ninun nami tugah-tugah, isi hita form kehadiran tene, marhitei WA na dob i-share hanami. Siap. Terima kasih, Mak. Oke, teman. Salam sehat semuanya. Salam sehat, salam sehat. Tuhan memberkati semua. Kali nonton sehat ya. Sampai bertemu di lain kesempatan. Ya. Terima kasih, jangan lupa sehat. Dadah. Dadah. Oke. Ya, semuanya, Tuhan berkati. Salam sehat, Tuhan. Nanti kita ibadahnya di Cibubur. Dadah. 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 Oke. Ya, terima kasih, Mas. Selamat malam. Izin parlobei. Ya, Nang, ya. Ya. Terima kasih, Nang Diko. Tuhan memberkati. Horas pagi. Dadah. Horas pagi Kalibata. Dadah. Terima kasih, Mas. Selamat malam. Izin malam, malam, ya. Ini kabar, ya. Ya, na lagi isolasi mandiri juga modom. Iya, iya. 11 pulih. Ai ma da. Lang boi marlabar memang. Ya, makasih. Lae ketua sektor 4. Ya, makasih, Lae. Makasih, dah. Oke, oke. Ya. Boi hita marsisisean kan malas uhur. Ayolah. Sampai ketemu di depan. Semuanya. Ya. Ya, makasih lah ya. Makasih ya. Oke, oke. Ya. Songon na mulak kampung, songon na mulak huta ke, da, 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 da. Eh, Jona. Kok kurus? Kurus. Iya. Makasih. Udah makin bulat, makin bulat juga. Kok berpisah-pisah Bang Malanton ini? Isolasi. Ini rumahnya yang dipisah atau handphonenya? Kayaknya satu di dapur, satu di ini nih. Kamar. Ai halani corona on pe ra do sarumah da terpisah da. Nah, sudah itu, Bang. Masih curhat, Kak, masih curhat. Ya. Nah, ya udah, Bang, keluarkan aja semua di sini. Oke, Mak, oke. Oke, ya. Oke, dadah. Oke, dadah. Dadah. Oke, sip, sip. Ya. Udah, ya. Mana, Lip? Gimana?